Eh bien, salut à tous mes petits malabeurs, et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc ça sera un petit tutoriel dans lequel je vais vous expliquer comment imiter le bruit d'une Lamborghini. Donc ça faisait longtemps que j'en avais pas fait un tutoriel, donc je me suis dit pourquoi pas en faire un. Donc voilà, alors pour ceux qui voudraient savoir pourquoi j'ai utilisé l'intro de Toto Diapo, c'est tout simplement parce que je vais l'utiliser aussi lorsque je vais faire des tutoriels. Voilà. Donc, cette intro je vais l'utiliser pour les diapos, je suis pas sûre qu'il y en aura encore, et aussi pour les tutoriels. Donc voilà, j'espère que ça va vous plaire. Alors sur ce, je vous dis bon visionnage. Pour réaliser ce magnifique bruit, alors il vous faudra tout simplement une canette, vide bien sûr. En l'occurrence j'ai pris une canette boisson énergisante, je ne citerai pas la marque. Et il vous faudra aussi une bouche. Voilà, tout le monde en a une. C'est facile à réaliser, c'est simple. Donc normalement tout le monde a une canette chez soi, enfin pratiquement la plupart du temps. Et tout le monde a une bouche, donc tout le monde peut réaliser ce tutoriel. Alors donc tout d'abord il faudra enlever l'opercule et enlever la petite languette pour qu'il y ait juste un trou dans lequel on pourra non pas souffler dedans mais bien faire ce bruit. Voilà. Parce que si vous soufflez dedans, je vais vous montrer, ça fait absolument rien. Voilà. Donc maintenant, on va comparer le bruit sans canette et le bruit avec canette. Voilà, donc en tout cas, j'espère que ce petit tutoriel vous aura plu et vous aura surtout servi. N'hésitez pas à vous abonner à ma chaîne YouTube si ce n'est pas déjà fait, à mettre un petit pouce bleu, ça fait toujours plaisir, à laisser des commentaires si vous avez des questions à propos de ce tutoriel ou d'autres choses. Vous pouvez mettre ce que vous voulez dans les commentaires. Ce sera quand même très limité. Donc en tout cas, j'espère que la vidéo voilà,